efa maromaro raha tena angatahana fa zay baka magnararaotra sendra mila ataon'olo karaha io magnararaotra nitra ma monsieur le député teto fa misy intsota amizio sy mandeha eto mivolagna fo zay raha angatahy le première ne hita ro tsara fa tsy manjary direct zay terrain fitsahay ty zay fa ratsy ty raha take angatahy amy député mila vita ty faharoe zay mangataka fangataha eto moa tsy hoe l'école tsy ampy fa lavitry loatra l'école amindrakaka agny ndraiky mandeha ty mahalegna avy zanakanay mitsaky rano boaka agny mety andesiny rano matimaty amy lalagna misy fahavoazagna aminay ray aman-dreny zegny aveo koa zay mangataka koa mba appliquer fa izy moa asa iombogna be le asa aminay eto maro tsy anasa miangavy amin'ny député koa mba ampodiko zegny mba mangataka ila piste ty terrain aveo ty hamboarigny mba iasanay fa maro somera loatra olo eto sisy raha mba iankina mba andeha hamboarigny lozimy mba hamboarigny eto ny motro jiaby fa zay ty mba izy lalandava fo dikan'izegny koa raha fa tsy diso akamba zaho mba fa mivoatra etsika zao fa amy 2014 ty 2015 mba tokotry rafitra eto Diego eto Cap Diego eto ny motro fa zay mahiziky hatra karaha zay rano mijaly rano zay hay manahiragna be anay zegny mba tokotry atao jiaby zegny mba andesinareo agny zegny le hetahetanay eto fa maro raha mampadaly fa tsy raha jiaby ho azo angatahiny fa raha zegny mba angatangatahiko ankoa moa le fitondram-panjakana agny mahay hoe na zegny na zegny na tsy zegny fa zegny le problème mipetraka voalohany aminay eto